Berita udah nya, projek mit menua pesisir MRP ulih ngerumban pengawa numbuhka pemansang di menua pesisir. Kaban Parlimen Baram Dato' Anyi Ngau madah, tuju projek tu mega endang dikena nentuka rayat di menua pesisir bela ngasaika pemansang ke digaga perintah. Ku iya ba parlimen nya baka di menua bukai mega bela agi begunaka pemansang ungkup pengelantang rayat mayuh. Dulu ari nya iya bisi nyuaka chek MRP RM10,000 ngagai Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK Kampung Long Lamai Ulu Baram. Chek nya disuaka ngagai Pegawai Pelilih Menua Telang Usan Ezra Uda ti ngarika JKK Long Lamai ba sebengkah pengawa ke diatur ba Palan Servis Kaban Parlimen Baram empai lama tu tadi.